Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún báiyainde koumor hókor mazé awaz dór, Allah tabaraka wa taala mubarek mac yíanor mazé Allaye onorár zedún awaz dór, awazoré, hókkor awazoré kobul gorí louk. Behók zindigi dór awaz, íinoré Allaye onoráre ankoré thaimor mazé hálak gorouk. Toi eçé koumor bútore bout dhílla koum asé. Toi kessú fet biyari asé, bout dhílla asé uwá. Te íinoré de asé onoráttun, íinor awaz loiyóre onorá kessú amol no goríba. Baki hotá óilde, alhamdulillah, Bangladecór añára bodnam no goríyum, ó báiyain. Kiyá Bangladece bálai gorouk, burai gorouk, híyan Allaye dóribo de, añára dóri no farim. Kiyólla añárattu, añáráre dec sára, koumiyot sára banai félaiye. Añárar hotá honikka no loibo. Kiyólla añára gulamor hísab óibo. Zedin añára dec faiyum, hók faiyum, rait faiyum, hédin añárar hotá beggúne fúnibo, duniyaye fúnibo. Ehón añára miskinor dhíkka, héndilla óiye de uwá. Tóile Bangladecór Cék Hasinaye bout kisímor zulúm ókkol goijjé Ruáingga koumoré. Aijja 8 bosór foijjonto 200-400 manúic ARSA buli hoi hoi gólai diyé. Te ARSA ye ki Ruáingga, Bangladecór hókumot, Bangladecór mazé hókumot goríbolla saádde néki? Bangladecór hók loibolla, Bangladecóttu zomin loibolla saádde néki? Te yián goilló kiyá, golailó kiyá? Yiánor mazé zosai, añí ruza loi hoiddé, añí hotá nohoi ruzar mazé. Yián gorónor maáni ki? Yián buzó sai gom gorí, hone hoi fero sai. Ín Allaye goráiye de. Allaye goráiye de. Kiyólla? Ruáingga koum ibár bútore iman hoddúr asé, hoddúr nái, yián Allaye ki gorédde? Emtaán gorédde. Ziín iman ola asé, hín báci uçí zaibói goi. Toi ín añárattún héyal gorá foribó. Ín gorér ki Allah? Añárar iman boçíbolla. Añáráre aziya eto bosór zulúm gorédde. Zulúm gorí añára héçe foida óiyi, aijja añárattú 75 bosór noóiyo. Eto bosór foijjonto gulamir trénin di diya edde. Añárar fún foijjonto gulami ói giyé goi. Zedún alem, zalem, mastor, beggún. Beggún bíkari ókkol ín. Héçe añárar cótkora fañs zon imandar asé de. Ar 95 zon dinor bútore buzá nai de. Din Islam mazé buzá nai de. Te eddúr ói giyé de zagar mazé Allaye ettór ekkán emtahán Ruáingar koumoré diyé de, ziyán jihad, ziyánor mazé onorá sáñt dile, híyanor mazé uçí ham goillé, fúañre fúañre bijilir motor zolmot zor goijjé, héndilla ekkán pawar isis, héndilla ekkán ettór ekkán emtahán añáráre dilo de, añára buzíto saidde, añárar bútore imandar manúic bicí asé. Arkanor zominor bútore imandar bicí asé. Kiyólla ettór sis ekkán dilo. Hín zetele faribó. Hodún manúic besa kine ói hótom ói giyé goi. Uite hóraf ói giyé, ite eén de, uite gom de, ín kessú no. Ín kiyór duara? Beimanir duara hálak ói giyé de. Hétolla imandar bonibolla kucíc goró. Toi híyanor mazé íbar bútore besa kina accíl de hétolla, bura niyot accíl de hétolla, íbattú decóttu de neeli de fúji de kene. Ís dec salat de hone, duniyai salat de hone. Allah yián duniyai ma, yián ma kiyólla banaiye duniyai yiánoré? Baf Adamor nosoloré emtahán goríbolla. Emtahán gorí jonnotot dibolla. Eçe kessú kafer ói giyé, kessú uikká ói giyé, kessú, iín honó kisimor Allaye honó, tuáñra kafer no óiso hon no honó. Hé? Ítare mari féler no honó Allaye? Allaye to mana gorér. Kafer no óis buli mana gorér Kuranor mazé. Mogor hítare honó Allaye sailé hé hon hótom gorí no fare? Hítar decó hótom gorí no fare? Hítare yó hótom gorí no fare? Hítare héte dile no fare? Beggún Allar átot no né. Ín tuáñra hodún Allaye tuáñre emtahán gorédde. Toi cóitan zodi no táito, beggún zodi bála óito, forók keéngori goittá? Etolla añárar fúañre fúañre cóitan asé, kessú goilté duar óibo, kessú Allar emtahánor mazé Allaye félai de héen óibo, bout dhílla asé. Ín kiyór duara ódde? Beggún Allar torfóttun ódde. Toi iín báfa foribó añárattú. Toi zodi bálai goródde óile Allaye de asé, ze honó ki bálai niyot zodi hon goródde óile eddúrot moillé ki asé? Íballa jonnot asé. Iín ekkán dinwala ham, nobiwala ham. Yiánore zodi inkar gorí zodi goródde óile Allaye ankor thaimor mazé ze honó ki gorér, iín hálak gorí felibó. Te arekká hotá, Bangladece yián Arkan hoódde yián Bangladecor oncó, folana, dosana, discussing gorér, on gorér, en gorér hoódde yá. Ó báiyain, iín ebbere no de hotá hoódde yá. Iín no de hotá hoódde. Añárattú oncó yó saá no forer, uikká yó saá no forer, ikká yó saá no forer. Añárattú yián kiyal gorá foredde, Bormar hókumot loi, Mog loi miliyóre 75 bosór foijjonto añáráre Bangali, Bangali buli hoi zulum goijjé de. Añára Bangali buli hoi zaga híyanor mazé nam dito no diyum. Yián kiyal gorá foribó. Arkanor zobin añárar. Arkanor zobin oncó ói giyé, bák bák ói giyé goi. Indiaye kessú fai felaiyé, Bangladece kessú faiyé. Yián ziyán niki asé, yián Arkanor zobin añárar. Añára hókumot kiyólla gorí no fari, añárar elómdar no accíl. Elómdar asé de kini loiyóre, Bormar hókumote, ki nam hoó, hítare tabbe dalal banai felaiyé. Etolla Arkanor zobinor mazé zetará asé, Arkan deke bák ói giyói, kessú India loi giyói, kessú Bangladec loi giyói. Arkanor zobinor mazé zetará asé, hítarattú aníle Arkan híyanor mazé hókumot gorá foribó. Ar noóile Bormaye hókumot goríbo, Ruáingar fura hók, fura rait diyóre Ruáingar fesiliti sola foribó, Ruáingar hókumot sola foribó. Ruáingaye solaibó de hókumot, Ruáingaye dec solaibó de, toi híyanor uore fesiliti tarár uore táa foribó. Toi cánti faiba de, añára cánti foni nái. Bangladecor hawala goillé yó zulum tin debol óibo. Kiyá musolman hoóde iín din háraf óile kaferottú no háraf ói zagói. Tóile, tuáñr zodi hók rait tán yad asé, giyaré diyé, Ruáingar hókkan Mogoré diyé, Rekáin Pirini banai diyé Bormaye Arkanoré. Te zulum hone goijjé? Bormar hókumote goijjé. Hín beggún báñgon, sóiyi gorón, koum banon, hín har ham? Bormar hókumotor ham. Rekáin Pirini báñgi feli, noiya bábe kanun banaiyóre, koumoré zodi, ki nam hoó, bukor bútore loiyóre zodi ham goródde óile Bormaye híyanor mazé Rengunottú táiyore hókumot gorí faribó. Te ehón de asé tasubi, tarár bútore, bicí de asé, hásot goríyore Ruáinga koumoré de asé dec bidec gorí félai diya. Bormaye hókumot gorér, kintu hókumotor hókumot no aníyore, itará iínoré híyanor uldha gorí, Ruáinga koumoré zulum gorí, Moge de asé decóttu de asé manúic beggún nelai di félaiye. Aijja 80 lak foijjonto manúic bar kul ói giyé goi. Te hétolla añára fitna no sai. Añára fitna no sai, añára cánti sai decór. Bormar hókumotoré onora beggún félai diyóre, Bormar hókumotoré tuáñra elan goró de hondilla, añárar Rohingya tairensa, añárar hókkan añárare de féla. Zodi dór dóile edún fitna ín beggún hótom ói zaibói. Mok hailla dáibói. Ín Bárot, Nepalor, Indiyar, Bangladecor, untú untú Mok aiyóre, ítara buzé de hondilla Musolmanore lora di faille añára dec banai fariyum. Honódin kiyamotor din no faribá. Honódin. Añára muúmikká fitna no zai. Rohingyar hókkan Rohingyare de félo, Rohingyar raittan Rohingyare de félo, Rohingyaye decóre keéngorí sala de, dec hodin hondiya gorí sala de, hí torika Allaye Kuranor ain bañí di dóro né, héçe bútore duniyabi asé, ókórbi asé. Hon torika loiyóre salaibo de, hon torika loiyóre decór kina hoó, izzot baçíbo de, hon torika loiyóre dec torki óibo de, hín Rohingyar bútore asé. Ín onorar bútore nái. Hétolla Bormar hókumotoré onora híyan zanai do. Bangladece en goríbo, on goríbo hoddin bilkul biccác no goríba. Ín honódin ói no fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.